Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Halo sobat mahasiswa, mahasiswa Universitas Terbuka. Selamat datang di sesi kedua, Hukum Acara Pidana. Pada sesi kali ini kita akan membahas tentang tugas, fungsi, dan tujuan dari hukum pidana. Untuk itu, teman-teman sekalian, mahasiswa, Bapak Ibu sekalian, untuk dapat membaca modul yang telah disiapkan, serta jangan lupa mengisi absensi dan juga menanggapi diskusi. Untuk itu, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.